tí si chứ vô lẽ ta thì đó phải nó tao nó mà đôi he mà ra lẽ ta la bi nêu thì đó nó ta li ta la he à phô chạy va cha he một tô số he phi lệ li ta phi bớt sai lệ li vi ta phô thì đã he phong á sa mà ra lẽ la li đau phong pin sa ang ye thì đã he khai aru no ha li đau phong á sa sẽ pin ta dọn hi lo ko le ta li đau pho chạy va cha aru no nga sa phật da yo phong sa này li đau la ama chain da hala vo phot la nei hung la ho li dau ha tam mang la va apari ve cha ta a he cha a thi be le he ba moto ma fi be sai le vi he cha phot da yo phong sa chư dầu he ko ha sa moto puni ki da ho patla thi cha ta moto he ki da ho puni patla thi cha ali da ho phot la na si hai ta na si ha la hi kala to alam da cha phot la na ni khalo wa ta he moton hi tu won ta passenger no he na hoi tam cheu la le solonga in longa sa am he choi kho palin chu ta ni khlo hello li thai cha li nai vo lo vo cha cha longa sai ka passenger no chu la le te e vo lo me se na